Tin 2 luna trahando riba e reunion aki. Nos ta agradecido trobe cu nos por logra otro minister na San Nicolas, e entrevista number 4. Anto, continuando e biaha aki, focus riba low hanging fruits. Nos a trece nos concern pa gobierno. Esunnan cu ta cay hard, cu ta hopi serio, anto nan a tuma nan cu seriedad, nan a tuma e nota di tur esaki, anto nos touch base cu manera mi por bisa kico ta pasando por fin no solamente den Sero Colorado cu e proyectonan, pero kico ta pasando cu e cas den Sero Colorado. Pasobra bo caba hotel, anto bo no por pasa gewoon sin embeyece resto di lugar. E proyectonan cu nos a trece ta hopi ambicioso. Nos ta papiando di acabamento di e caya principal, nos ta bin cu e tereno di refineria, kico por hasi, con ta hasi, tin diferente proyecto den pipeline, anto locual ta great cu nos tin, nos a deal cu cinco di e proyectonan aki, nan ta hopi bon hinca den otro y mi ta kere cu den un tempo relevantemente corto cu nos lo sa mas di esaki. Di parti di gobierno, nos tin tur ministernan presente cu ta hopi importante, nos tin directornan di departamentonan concerni, cu caminda tambe ta bon pa inversionistanan cu por haci pregunta awe. E concerns nan di nos a keda contesta, anto nos ta pendiente di e siguiente reunion, cu un follow-up y tambe siguiente inversionistanan cu ta cla pa presenta pa San Nicolas. Anto nos ta garantisa pueblo di San Nicolas y pariba pa prepara pasobra cu e time for San Nicolas ta now y bo ta bay wete inmediatamente. Kiermen, nos ta hopi agradecido, nos ta hopi optimista habriendo aña aki dia 6 y nos ta sigui informa pueblo y nos miembronan di San Nicolas Business y comunidad completo. Well, bo imagina cu si bo ta drenta Colony, of bo pasa Afkick Centrum, right? Bo tin links y rechts, bo tin un hala di cas, riba 41st Avenue, bay ariba. Di tur e cosnan cu tur ke papia, e casnan tin cu wordo released, e casnan cu ta den ruina, tin cu busca un doño pa nan. Si nos por drecha e bario completo, kico ta pasa, e bario completo tambe ta haya mas balor tambe, tambe ta mas aantrekkelijk pa hende bin invest. Anto, e ta mas habri. Aparentemente no tin hopi peticion di hende pa bin biba pariba. Anto, einan bo tin mas di 100, bo tin mas di 170 lot, 100 y ongeveer 150 cas por ey mi tin di cu den ruina. Anto, esey ta cosnan, e ta low hanging fruit. E ta placa pa caha di gobierno, pero tambe e ta yuda eleva, locual ta e area ey.